Opanda zozitetezera, kupewa kuposa kuchiza. Uthengawu akupatsirani ndi Zodiak Broadcasting Station, ZBS. Okupatsirani nkhanizi ndine Florence Banda. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wapempha atsogoleri anzake a mu SADC kuti agwirane manja pofuna kutukula derali. Akazi atsogoleri a mayiko a mu SADC ati ndikofunika kuyika ndalama zochuluka zotukulira ufulu wa amayi ndi asungwana. Bungwe la MHRC ladzudzula nthambi ya polisi chifukwa chochitira nkhanza omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa. Ndipo ntchito yosandutsa ulimi kukhala malonda yalandira mangolomera apadera ku Chikwawa. Tili ndi izi ndi zina zambiri, khalani pomwepo. President Lazarus Chakwera, yemwe tsopano ndi wapampando wa bungwe la mayiko a mu SADC, wapempha atsogoleri anzake kuti agwirane manja pofuna kutukula derali. M'mawu ake, President Chakwera walonjeza kuyesetsa kulimbikitsa mfundo za umodzi pakati pa mayiko a mbungweli ndi cholinga chofuna kuti mayiko a mdera lino la Africa azichita zinthu limodzi mopindulira onse. Mtolankhani wathu Chimwemwe Padatha wadza ndi zambiri. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera, pomwe amatenga udindo wa wapampando wa bungwe la SADC, anati ndi ozipereka kuonetsetsa kuti ngodya zachitukuko mu SADC zikupita patsogolo. Achakwera anathokoza mtsogoleri wa dziko la Mozambique a Filipe Nyusi kamba ka ulamuliro wawo omwe watha chaka chimodzi. Dr Chakwera, molingana ndi mutu wa chaka chino wa bungwe la SADC, komabe anadandaula kuti maiko a mu SADC sakutha kupeza katemera wa COVID-19, zomwe anati ndi zosayenera kamba kuti maiko onse akuyenera kupeza njira zothandizira kulimbana ndi kufala kwa nthendayi. Dr Chakwera anati maiko a mbungwe la SADC ayambe kuchitira zinthu limodzi pofuna kukwaniritsa ngodya zachitukuko zomwe maikowa ali nazo. Ndipo mlembi wamkulu wa bungwe la SADC yemwe akuchoka pa mpando wake, Dr Stergomena Tax a mdziko la Tanzania, anatchulapo zinthu momwe zayendera pomwe iwo akhala pa mpandowu kwa zaka zokwana 8. Zina mwa izi ndi kupititsa patsogolo ntchito za lamya, zachuma komanso kuonetsetsa kuti m'mayiko a mSADC muli mtendere. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Wapampando wa bungwe la MEJN, Bishop Martin Tumbuka, wapempha President Lazarus Chakwera, yemwe tsopano ndi wapampando wa SADC, kuti pamodzi ndi atsogoleri ena a mbungweli agwiritse ntchito kwathunthu ulamuliro otsata malamulo, atipoti kusowa kwa izi kwadzetsa mavuto monga katangale mdera lino la Africa. Iwo alankhula izi Lachiwiri ku Lilongwe pamene amatsekulira msonkhano wa mabungwe omwe saboma a mdera lino la Africa wa SASPEN. Bungweli limathandiza komanso kuyimirira magulu ovutika. Pakadali pano, akatswiri pa nkhani zokhudza maubale pakati pa mayiko ati Lazarus Chakwera atsatire malamulo poyendetsa nkhani yokhudza mikangano pakati pa dziko lino ndi la Tanzania okhudza mwini wa nyanja ya Malawi. Dr Boniface Dulani aku University ya Malawi komanso Achimwemwe Tsitsi aku Malawi University of Business and Applied Sciences ati Dr Chakwera akuyenera kuyendetsa nkhaniyi mosakondera mbali iliyonse. Hape Njalam'mano walemba ripoti ili. Dr Boniface Dulani aku University of Malawi ati akuyembekezera kuti President Lazarus Chakwera ayika patsogolo zokhumba za maiko onse omwe ali m'bungwe la SADC, kuphatikizapo dziko lake komanso Tanzania. Achakwera akutengatu udindo wa wapampando wa bungweli kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi, pomwe pali mikangano yokhudza nyanja pakati pa dziko la Tanzania ndi Malawi. Kwa iwotu akhala mkhala pa mpando wa bungwe limeneli, osati ngati mkhala pa mpando wa Malawi. Kuti katumikira kukhala kuti pampando wa Malawi kukatumikira zofuna za Malawi zokha, koma ayenera kufuna zofunikira za maiko onse, kuphatikizako maiko dziko limene la Tanzania. Ndiye mwina atalimbikitsa ubale umenewu, kugwirizana kumeneku, mwina atunkhani ngati zoti tizikokana kokana malire zikhoza kukhala ngati zikhoza kuchepa ndi. Achimwemwe Tsitsi, omwe amaphunzitsa phunziro la maubale amayiko ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences, MUBAS, wati aChakwera akuyenera kutsatira malamulo okhudza malire akamayendetsa nkhaniyi. Iwo akuyenera kungoyang'ana kuti kodi malamulo amanena kuti chani, ndipo china mwa zinthu zimene iwo akuyenera kugwiritsitsa ndi nkhani yonena kuti malamulo okhudzana ndi maubale osiyanasiyana mu dziko, mu maiko amuno mu Africa, amakhazikitsidwanso mogwirizana ndi malire amene maiko anapezeka kuti ali nawo pa nthawi imene amalandira ufulu wodzilamulira. Dziko la Malawi limatsutsa zomwe dziko la Tanzania limati theka la nyanja ya Malawi, yomwe ndi yachitatu kukula mu Africa, lili m'manja mwake. Akazi a atsogoleri a maiko a mu SADC ati ndikofunika kuyika ndalama zochuluka pa ntchito yotukula ufulu wa amayi ndi asungwana pofuna kuthana ndi mavuto ankhaninkhani omwe akumana nawo, pomwenso maiko akulimbana ndi mliri wa COVID-19. Polankhula pa msonkhano wa pa intaneti wa akazi atsogoleri a maiko a mu SADC, mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino a Monica Chakwera komanso mkazi wa mtsogoleri wa dziko la Botswana a Neo Jane Masisi ati kukula kwa chiwerengero cha asungwana omwe akusiyira sukulu pa njira komanso nkhanza za m'banja ndi ena amavuto oyenera kuwathetsa msanga. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Winston Kaimira. Pomwe atsogoleri a mayiko anali pa msonkhano wa SADC, mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino a Monica Chakwera amatsogolera msonkhano wa akazi atsogoleri a mapurezidenti mu SADC ku Kamuzu Palace ku Lilongwe. M'mawu awo, aChakwera anati ndikuyenera kuti mayiko a mu SADC achilimike potukula maufulu a amayi komanso asungwana, pomwe mliri wa COVID-19 waonjezera mavuto omwe amakumana nawo. Nkhani zikuluzikulu zomwe ndithu timakumana nazo, nkhanza kwa atsikana, nkhanza kwa amayi. Nthawi zina nkhanzazi anthu akamakhala kuti akupanga samaganizira kuti ngati ndi nkhanza, komano mmene taonera pandemic ya COVID-19 imene zachitikira, ana ang'onoang'ono kukhala ndi mimba, komanso nkhanzazo zaoneka kuti zachuluka kwambiri. Ma study amene apanga akuonesa kuti zachuluka kwambiri nthawi imene kunali ma lockdown. Ndi nkhani yoti tiione kuti kodi tikhoza kumapanga bwanji. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko la Botswana a Neo Jane Masisi anagwirizana ndi aChakwera ponena kuti mliri wa COVID-19 waonjezera chiwerengero cha nkhani za nkhanza za m'banja. Iwo anati dziko la Botswana lasintha malamulo ena pofuna kuti anthu opezeka olakwa pa nkhani zotere adzilandira zilango zokhwima. AMasisi anatsindikanso zakufunika kwakuti mayiko a mu SADC ayike ndalama zochuluka polimbikitsa kusasiyana pa ntchito zosiyanasiyana. Ndipo akazi atsogoleri a mayiko ena nawo anafotokoza mavuto omwewa. Ndipo Machel Phiri, yemwe anayimira achinyamata mdziko lino, anati ndikuyeneranso kuti pakhale chidwi chapadera potukula maphunziro asungwana omwe akhudzika ndi mliri wa COVID-19, maka m'madera m'midzi. Ndine Winston Kaimira, m'malo mwa Zodiak, kuno ku Lilongwe. Akatswiri pa ndale adzudzula zipani zikuluzikulu za ndale, ati chifukwa chochedwa kuyika anthu atsopano m'maudindo omwe alibe anthu, ponena kuti izi zikusokoneza demokrasi mu zipanizi. A George Phiri ndi a Wonderful Mkhutche auza Zodiak Lolemba masana kuti zipani zonse zikuyenera kukhala ndi ndondomeko zachimvekere m'malamulo awo zoonetsetsa kuti maudindo onse muli anthu. Christopher Sande ali ndi ripoti ili. Akatswiri pandale a George Phiri ndi a Wonderful Mkhutche ati zipani zonse zikuyenera kukhala zachitsanzo pa ndondomeko yolimbikitsa demokrasi ya mkatikati mwa zipani. APhiri aku Livingstonia University ati zipani zikuyenera kukhala ndi mapulani okhazikika woonetsetsa kuti maudindo onse omwe alibe anthu azisankhiramo anthu ena atsopano mwansanga. Nthawi zina munthu akhoza kusiya payekha, kapena akhoza kumwalira, kapena kuchotsedwa. Ndipo zikachitika izizi, convention ngati ili kutali, achite bwanji kuti ma position amenewa kapena maudindo amenewa mukhale anthu kuti chipani chipitirire kuyenda bwino? Nawo aNkhuche ati anthu onse omwe ali ndi mphamvu yosankha anthu m'maudindo akuyenera kuchita changu. Poonetsetsa kuti maudindo onse momwe mulibe anthu, muli anthu atsopano. Choyambirira, potengera kuti mu malamulo azipanimu anayika maudindo amenewo, zikusonyeza kuti maudindo amene ndi wofunikira ndithu. Ndiye ngati mulibe anthu amene akugwira ntchito imeneyo, zikusonyezanso kuti ndiye kuti pena pake zinthu sizikuyenda. Pakadali pano, mneneri wa chipani cha Malawi Congress, MCP, Mbusa Morris Munthali wati chipani chawo chilengeza posachedwapa tsiku lomwe lisankhe anthu ena atsopano kulowa m'maudindo akuluakulu awiri a wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP, kulowa m'malo mwa malemu Sidik Mia, ndi mkulu woona chisamaliro cha anthu, kulowa m'malo mwa malemu Lingson Berekanyama. Panopa tinene ndithu mosindika kuti china chilichonse chinachitika ndithu chokonzekera kubwezeresa anthu mipando yomwe ilibe anthuwo. Chipani china chomwe chikuyenera kuyika anthu ena atsopano m'maudindo ndi chipani cha UDF, komwe anthu ena monga mlembi woona za chinyamata a Ellen Kadango ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakumwera a Lance Mbewe anatuluka mchipanichi. M'malo mwa Zodiak, kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Ndi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. At Access, we believe that data is life because we know that you want to know what's happening out there. And you also need to share what's happening with your life. You would like to say hi to your friends, like what they do, and also sneak up on your experience. Access Data, the only truly affordable, fast data in Malawi. Visit your nearest Access shop and enjoy the best data deals and access your world. Access, access your world. Glale Shopping Mall. Anthuni, Glale Shopping Mall ndi shopping mall yokhayo muno m'Malawi yomwe yamangidwa mwa makono komanso mopatsa chidwi. Glale Shopping Mall ili moyang'anizana ndi Bingu National Stadium ku Area 49 ku Lilongwe. Shopu iliyonse ili ndi magetsi ndi mita ya madzi payokha payokha. Chitetezo pamalowa ndi chokhwima zedi chifukwa mpanda wonse unazunguliridwa ndi waya wa nyesi ya magetsi. Pali magadi komanso makamera aja a CCTV. Poganizira matenanse mu nyengo ino ya korona, aglale achotsera mitengo ya mashopu awo motere: mashopu omwe ali kumaso ali pa 300,000 kwacha m'malo mwa 450,000 kwacha. Mashopu omwe ali mkati mu kolido ali pa 200,000 kwacha m'malo mwa 350,000 kwacha. Glale Shopping Mall ndiye m'Malawi, mchifukwa chakenso akuganizira Amalawi. Fulumirani, mwayiwu usakuphonyeni. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa manambala awa: 0999 924 219 kapena 0998 149 292 komanso 211 294 812. Glale Shopping Mall, Glale Shopping Mall, Glale Shopping Mall. I choose to be smart. I choose to live a simple and easy life. I choose not to line up to pay my bills. This is why I go digital. Jump the queue. Pay your Lilongwe Water Board bills through mobile banking. Or you can pay through mobile money, as I always do. You can also check your water bill and balance by simply dialing *253#. With digital payments, you can save time and money. Be smart. Pay your bills on time. Lilongwe Water Board. Lilongwe Water Board. Potable water all the time for all. Malawi Assemblies of God University, a reputable university registered and accredited by Malawi government through the National Council for Higher Education, is pleased to announce its August 2021 intake. Programs offered: Faculty of Commerce, Faculty of Education, and Faculty of Theology. For more information, contact 0884 538 163. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tionenso mitu ya nkhanizi. President Chakwera wapempha atsogoleri anzake a mu SADC kuti agwirane manja pofuna kutukula derali. Akazi a atsogoleri a m'mayiko a mu SADC ati ndikofunika kuyika ndalama zochuluka zotukulira ufulu wa amayi ndi asungwana. Bungwe la MHRC ladzudzula nthambi ya polisi chifukwa chochitira nkhanza omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa. Ndipo ntchito yosandutsa ulimi kukhala malonda yalandira mangolomera apadera ku Chikwawa. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe la Malawi Human Rights Commission ladzudzula nthambi ya polisi chifukwa chochitira nkhanza a Sylvester Namiwa, omenyera ufulu wa anthu, pomwe anawamanga kwa masiku 2. Kalata yomwe bungweli latulutsa lero yadzudzula apolisi mwa zina kamba kogwiritsa ntchito unyolo wa miyendo pa Namiwa komanso kuwapititsa kudedza atawamanga, ngakhale kuti adapalamulira kulilongwe mlandu omwe akuwaganizirawo. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapempha kuti nthambi ya polisi yomva madandaulo a anthu ichite kafukufuku pa nkhaniyi. Tilalankhula ndi mneneri wa bungweli a Kate Kuchaliwa. Sitikudziwa kuti nchifukwa chani apolisi anaganiza zokuti aNamiwa akasungidwe kulilongwe. Tidikira kuti mwina atifotokozere kuti kwenikweni chimene chinapangitsa kuti munthu amene wachimwira kuno kulilongwe akasungidwe kuli Nthibe ndi chani. Komanso tu aNamiwa anali ndi ufulu kuti apatsidwe belo ya polisi, chifukwa ngati tikaona nkhani ndi nkhani zija timati minor, koma munthu anasungidwa ndithu nthawi yayitali mchitokosi cha polisi. Belo anapatsidwa pa 13. Belo imene anapatsidwa aNamiwa sinali ya polisi, ndi belo ya court. Zinthu zokha zimene zinali zodabwitsa, chifukwa taonapo anthu ena amilandu ikuluikulu amene akhala akumapatsidwa belo ya polisi tsiku lomwelo la kupalamulidwa mlandu wawo. Ndiye poona zinthu zonsezi taona kuti yayi, maufulu ambiri anaphwanyidwa. Tikuyenera kudzudzula kuti izizi sizikuyenera kuchitika mu nthawi ino imene dziko lathu tikusangalala kunena kuti tikukula mu nkhani zathu za democracy, pamene tikukhala tikumakamba kunena kuti police is a reformed police service, not a force. Zikuyenera kuti zimene zakamalankhula zizioneka mu ntchito zawo kuti they are indeed a service osati a force. Nchifukwa chake ife tikudzudzula mchitidwe umenewu kuti ndi osaloledwa, ndipo palibenso china chilichonse chimene chingaonetse kuti zimene anachitazo zinali zoyenerera. Ntchito yosandutsa ulimi kukhala bizinesi yalandira mangolomera apadera ku Chikwawa, malinga nkuti kampani ya Presscane yomwe imapanga kachasu yemwe galimoto zikugwiritsa ntchito yati idzala chigayo cha mzimbe chomwe chizifuna mzimbe zochuluka. Alimi ambomalo omwe ali pansi pa Kama Cane Growers Cooperative ati apeza kale malo mahekita okwana 2000 oti alimepo nzimbe poti msika wapezekeratu. Nduna ya zaulimi ya Robin Lowe yati chilinganizochi chithandiza alimi kupata chuma. Kuchokera ku Chikwawa, Masozi Kasambala watsandiza mbiri mu ripoti ili. Kampani ya Presscane yomwe imapanga kachasu yomwe galimoto zimagwiritsa ntchito ili pansi pa kampani ya Press Corporation. Ntchito yofula kachasu ku kampani iyi imadala zipangizo zochokera ku nzimbe za kampani ya Illovo, koma zipangizozi nzochepa poyerekeza ndi zomwe Presscane ikufuna. Ichi nchifukwa chake Presscane imatenganso zipangizo zowonjezera kuchokera ku mayiko a Zambia ndi Mozambique. Izi akuti zikutayisa kampani iyi chuma chochuluka, komanso alimi akutaya mwayi wa bizinesi pa ulimi. Kampani ya Presscane yasimikizira alimi kuti akhazikitse ulimi wa nzimbe ndipo zawagula nzimbe yonseyi. Mkulu wa Presscane ndi Dr Christopher Guta. Tisanapange chiganizo chomalizitsa kuti nzimbezi tizizigaya pompano, tikhalenso ndi chitsimikizo kuti nzimbezo zizikhalapodi, chifukwa sitingangoyika factory yogaya nzimbe nzimbezo palibe, komanso sangalime nzimbe ngati factory yopalibe. Pa alimiwa omwe ali mgulu la Kama Cane Growers Cooperative atapeza kale malo okwana mahekita 2000 kuti achitepo ulimi wa nzimbe. Wapampando wa gululi Collins Mthalika akufotokoza za phindu lomwe angazapeze. kuchokera mu ulimiwu. Ulimadi wa nzimbe utithandiza kutukula mioyo ya mabanja athu, mwina kulipiranso ana sukulu, zakudya. Nduna za ulimi a Robin Lowe ati chilinganizo cha kampani ya Presscane komanso alimi akuderali ndi ngodi yofunika kwambiri pakapezedwe ka chuma zomwe nzogwirizana ndi masomphenya a boma okhuza chaka cha 2063. Ngati kunduna timazaona masomphenya athu aja Malawi 2063 kuti tikhale ndi chakudya komanso tipange ndalama, ndiye timati kodi zulankhulana bwanji ndi zimene ife kunduna tikupanga pa National Agriculture Policy ndi National Agriculture Investment Plan, yomwe tikunena kuti choyambirira ulimi ukhale wa business. Ngati masomphenya Presscane omanga chigayo cha nzimbe komanso alimi akuderali osekula munda wa mahekitala okwana 2000 zingakwanirisike, vuto lakusowa kwa ntchito lizachepa mwa zina. Ndine Masozi Kasambara wa Zodiak kuno kuchikwawa. Bungwe la boma loona zogula katundu mboma la PPDA lati kutsatira ndondomeko zogulira katundu mkampani ndi nthambi za boma kukhonza kuthandiza kuti chigwembe chomwe chilipo pakati pa olemera ndi osauka chichepe. Mmodzi mwa akuluakulu a bodi ya bungweli a Sam Chimang'ang'a wati kutsatira ndondomekozi mwa zina kuchititsa kuti pogula zinthu Amalawi azikhala patsogolo, ndipo kutero ndalama zizikhala mdziko mommuno zomwe zichititse kuti ntchito ndi mwayi wina wopezera ndalama ukhale kwa anthu ochuluka. Rafael Mlosowa watsa ndi ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu a bodi ya PPDA a Sam Chimang'anga ati katundu wa boma amagulidwa kugwiritsa ntchito ndalama zomwe ndi misonkho ya anthu, choncho zikuyenera kugwiritsidwa bwino ntchito. Iwo ati munjira ina iliyonse ndondomeko zogulira katundu wa boma zikuyenera kutsatira nsanamira zitatu zomwe zimaonetsetsa kuti zinthu zimene zikugulidwa zikufanana ndi ndalama imene yagwiritsidwa ntchito, pali chilungamo komanso pakuperekedwa mwayi ofanana kwa onse ofuna kupikisana kuti achite malonda ndi boma. Chimang'anga ati kugwira ntchito zogula katundu akuyenekanso kukumbukira kuti ochita malonda achiMalawi akuyeneka kukhala patsogolo. Ndiye timakumbutsanso Amalawi Electoral Commission kuti nanunso ndi udindo wanu, chifukwa chakunena kuti inu ngati anthu ogwiritsa ntchito ndalama za boma mulinso ndi udindo pomathandiza timabizinesi ting'onoting'ono timeneti timene tili ta Amalawi kuti natonso tipeze mwayi kupanga nawo bizinesi m'boma. Mawu ake Dr. Emmanuel Fabiano omwe ndi mmodzi mwa makomishona a bungwe la MEC ati bungweli limakhala ndi ndalama zambiri zimene zimapita kugula katundu osiyanasiyana, choncho nkofunika kuti ogwira ntchito ake azitsatira bwino ndondomeko zakagulidwe ka zinthu. Sukulu sitha maso zinaso anthu amayiwala, ndiye zimafunika kumakumana, kumakambirana, kumakumbusana mmene zinthu zikuyenera kuchitikira. Malingana ndi Fabiano, maphunzirowa akugwirizana kwambiri ndi ndondomeko yakagwiridwe ntchito ka bungweli kuchokera mchaka cha 2018 mpaka 2022 imene ikunenetsa kuti bungweli likhale ndi anthu odziwa bwino ntchito yawo. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. President Chakwera wapempha atsogoleri anzake a mu SADC kuti agwirane manja pofuna kutukula derali. Akazi a atsogoleri a maiko a mu SADC ati ndikofunika kuyika ndalama zochuluka zotukulira ufulu wa amayi ndi asungwana. Bungwe la MHRC ladzudzula nthambi ya polisi chifukwa chochitira nkhanza omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa. Ndipo ntchito yosandutsa ulimi kukhala malonda yalandira mangolomera apadera ku Chikwawa. Werengani zambiri pa website yathu zodiakmalawi.com. Munali ndi ine Florence Banda, mwakoma nonse. Sitikudziwa kuti nchifukwa chani apolisi ana Ooh.